Oh, Stixo, baby. Kavuke baby. Yho hayi usekuseni mfondini kalale. Khandijonge, khandijonge. Ya ndiyakubona mfondini ndiyakubona umhle. Vula amehlo mani baby undijonge uyazibona ke baby. Yintoni ke njenapha mfondini? Ndicela undikhaphe ndiyochama. Awuzethu ungaziyelo mfondini. Hayi tshini, kumnyama phandle baby ndoyika mna. Iya uzobiwa ndikhona ndikugadile. Hayi vuka mani, vuka baby. Yho hayi maxhopho mfondini. Kutheni usondela gqithi kum xa uthetha? Ungumntu wam kaloku, ungumntu wam, ungumntu Yho hayi wam. ungaphinde, yho hayi uyanibulala kodwa ngoku. Ayenziwa le nto uyenzayo ekuseni mfondini. Uthethele ebusweni bam uyaniphuza. Kuqhusa nje. Iyatsarha le nto ndiyivayo iphuma pha kuwe. Yazi koko ndinyamezela ubusuku bonke uyazifaka pha kum siyaphefumlelana nje. Yeah, it's fine xa usandofika singayenza le nto iba cute cause usanuka kamnandi. Ngoku yho ha-a lungs zam zizode zikholapse ngoku. Kunini ndinyamezele? Yintoni ingathi uthule nothula ngoku okanye ngumlomo lo? Hayi mani yintoni ngoku ikhalisa? Xolo ke, xolo maxopo, andenzi ngabomi kaloku my love. Thula kaloku, pheza kaloku mani. Yho, iza strong ngoku nale nto xa ukhala. Yina ke nantsi ihall ke baby. Yina nantsi ihall. Yina ithi sonatha. Yina ithi sonatha. Yini? Yini?